Тыңла. Тыңла инде, тыңла инде, этеңде һатабыҙ ҙа. Юҡ. Йәшлеккә яҙыла. Бабай. Бабай. Нимә был шутка такая булды? Ниңә яҙыла Эй. гәзиткә? Беләһеңме ул ниндәй тоғро минең? Апай. Йәшлектә подписчиктарына тоғро. Эй, былай минең йәшлеккә яҙылмай ятҡан юҡ ул. Нисек инде? Үҙең яҙылмағанһың, үҙең уҡып ятаһың. Эй, әйтәм бит этем шәп тип. Көндә Аллаға шөкөр, иртәнсәк тороуыма бер йәшлекте тешенә ҡыҫтырып килтереп килә тора. Аллаға шөкөр тип. Подумаешь, уны теләһә ниндәй итеп эшләй. Әйтәм бит, минең ғүмерҙә лә гәзиткә яҙылғаным юҡ тигән. Кредит, кредит. Ну вот, тем более, этеңде һатабыҙ ҙа һәм былай һау, сәләмәтме? Кем, минме? Ай, этең! Аллаға шөкөр. Аппетиты ла һәйбәт. Ашауға ла барымлы. Көнөнә бына 3-4 бесәйҙе ашап ҡына тора. Һәйбәт. Шутка, шутка. Аҡыллымы? О, кем, минме? Этең. Аҡыллы булмайым. Шул тиклем аҡыллы. Тик бына аҡыллы булһа ла. Шахматта минән еңелә. Шутка. Шутка. Былай тешләшмәйме? Юҡ, ундай нәмә юҡ. Тик бына кеше өҫтөнә ырғый торған холоҡтар. Шутка инде, шутка. Пустяк уныһы. Тоғро тиһең инде. О, еще как тоғро. Бына быйыл ғына 9 тапҡыр һаттым. Колхоз баҙарына сығарып. 10 тапҡыр әйләнеп ҡайттым. Ә, теге компьютерҙы нимә барған тиген? Ну вот, унынсы тапҡыр һатып Я. Йәшлеккә яҙылайым. Ну, бабай. Намыҫ ҡушмай. Какой намыҫ? Хәҙер бит мин баҙарға барһам, миңә һатып алыусылар бүре кеүек күренә башланылар. Үҙем сиған кеүек, этем кәзә кеүек күренә башланы. Юҡ. Ну, бабай, Юҡ, юҡ, юҡ. йәшлек. Йәшлек, Ә, йәшлек. бабай. Йәшлеккә нимә булыр? Йәшлек ана. Бабай.